Ai hepeng on, dilehon ho do saut tu Tomi. Nga lumayan hulean mangan dison, borung dison. Olo naeng mulak silakan, terbuka pintu. Mulak ma. Mulak ma ito. Laho ma mulak ma. Ndang pola porlu belean on. Holan dison modom mangan nga syukur, bersyukur ma ho. Shalom. Bah, shalom. Horas ito. Bah, horas ito. Mak Nia. Oi. Ai ise na ro i? Bah, ito. Bah. Horas ida. Horas ma bah. Ninna ida, adong saotik huboan. Bah, peak ma disi. Jadi ho ro lae ito? Adong urusanna saotik ito, non ro do i borngin. Oh. Pahundul, pahundul. Boi jo piring i, baen tes i. Ah, lok ma isi, paima ma jo. Ai pala hara langkam ro tu son huroa. Songon on do ida. Boi. Marborngin dison ma hami jot, pina ma dua borngin on ala pete dapot kontrakan jabu nami. Hah? Dua borngin? Olo ida. Bah. Jadi dison hamu mangan, dison hamu modom? Olo ida. Bah. Dua borngin pe ida. Jolo, pete dapot do kontrakan nami na baru ida. Oh, nangkin so masa kontrakan ni halak ito i. Nunga ito. Oh, boi do ito. Dai so halak ito non. Ingkon ho liat tu ito mi non. Kelewat do ho ma tu ito mi. Nah, i do jo cerita ni ito on, na minta tolong do bete. Ndang adong i. Mangan gratis dison, modom gratis dison. Mandi, air listrik dope nunga sadia. Tungkon ho do ho ro, baen na so ho ro mambayar listrik on sadia per bulan. Ndang dipikiri ho muse. So iboto do ida. Ba, baen na ho do idokkon ho songon i. Molo laho manggarar air tu PDAM an sadia per bulan. Tabar baen nang i songon i do dua ari. Pengeluaran mangan, ikan. Kotong do pikiranmu si. Bayaran ito i do annon i, bagabe ho do aha. Baru huboto i. Na penting ndang setuju au. Apala dua borngin do ida minta tolong. Ndang setuju au. Nga na las sulit ekonomi nuaeng ro dope hamu na tuson. Toe ma. Hamu mangkatai sinon, laho ma jo au. Ito, so tung hansit roham ito da. Ba, ma ida mangkalang maol gitu. Dohonon hape nga sai niajaran. Jadi, ba, kosong do nuaeng non kamar na jolo, disi ma non halak ito ate ito. Olo ito. Ndang pola boakan ito, iba tinggal son, pina ma dua borngin on. Ah, ndang pola boa ito, asa minggu pe, jadi masalah i kosong do kamar na jolo, ya, iba pe las do roha rap dohot angka keluarga. Ba, iba pe, ba, tung pe holan i dope na boi nitolong rupani halak ito. Asa tung dia roha ni halak ito ate ito. Annon gabe so tabuga tu eda. Ito. Alai non sai paguruk-guruk ni damu. Na songon i do aha ni na darah tinggi tu kerja ni jadi maklum ma ito. Da. Olo ito. So tung hansit roha ni ito da. Olo ito. Jadi non songon ito kan. Kamar jolo on kosong do. Olo ito. Adong pe tamba jolma jabu tong do iba mangkarejo i. Ah, ya, mang tahe. Bisa ma jo kantang on. Na holan na muar do roha di kamar i. So na kaluar. Pala mangurupi au ndang boi. Na muar nae. Ro tuson na holan na mangan do, holan na modom do. Ah. So tusi. Ai na dia do ito mi non? Ah. Iya, ito i. Eda molo ia. Ai huboto do edangku, alai diboto ma letakna. Olo nga ro manompang. Ai ba di karejo i ma ia diurupi mangalompang on. Sai na modom di kamar i monjang. Ai tong disusi nian piring i otik. Ai ndang disusi piring i. Ai gora jo ito i. Olo, olo, so dung ai. Molo na modom, molo na modom disi. Laho patupa-tupa las panganon ni. Hah, si amang. Aha eda, aha laos karejo ni da? Ai mancuci piring i, ai kotor piring, laho mancuci hamu. Olo eda, olo eda. Laho ma aha do? Boi ia hau. Pala lang marhaha pe, pas dohon-dohonon. Dok pala marusi piring i ndang boi. Sai monjak disi, sai monjak disi. Ai sai sadia ma tong na adong hepengna. Ai aha tong, ai modom pe leleng holan manghempok-hempok i gabe gadang. On pe terlambat dungo. Ai aha ma sai ndang marpogus songon i. Ai holan na naeng marsonang-sonang ro huson, holan na mangan modom. Ah, ndang tahan au huson leleng i. Molo ni bapak ni sian on do makana olo au piga ari so manompang. Parang au bereng. Ya, harus marbete-bete ho, maksud beta. Masa, semangat kita. Aha na so marbete-bete i, mamereng i Tomi. Aha na manompang dison ndang tau diri. Tung so boi do didokkon ho tu dirim. Nga didokkon apala na minta tolong do dua ari. Mangan tu borngin on do bete dapot aha na, masa dalan ho na marbete-bete, ho na marbete-bete. Ah. Ndang na so marbete-bete, manang marbete-bete au molo holan na modom disi ibana. Ai tung dikarejoi nian otik mangalompa. Ai dia be koni iba turun tangan mangalompa olo nga ro ibana. Ndang so boi lomponna. Ah, ya amang. So jaga ho do aha, so boi ho kompak do tega. Serius kamu. Ah, ndang huboto i. Sai bela-bela ma torus. Ndang na bela ho do, Pak. Sai bela-bela ma torus i Tomi. Huboto do i Tomi. Samudarmu. Ale, sai torus ma songon i pembelammu. Betul. Ini mah batas kita yang selama ini lompa lah, yang warna bete-bete ya. Kasihan juga kamu demikian. Toe ma, molo songon i didokmu. Na masak, na masak kita. Kena na masak on. Dok ma, tong dicuci piring i. Sama kita. Halo. Tahe, dok na pala mangan pe. Iko sai gora-gora au. Sai boto torno. Eda, eda, eda do ho. Olo, eda. Emang be, ma piring i. Olo, eda, olo, eda. Di dia do na mangan iko si gora-gora, ndang tu sulang-sulang boba. Apa ini kasih dia sama kita? Olo, eda. Paha, paha, pi. Nang lebat-lebat. Mana sih, masuk. Nah, baju siap. Asli, panas, panas, panas di. Panas, Papa. Bah, ai aha ma na mangan ia, sasimpanan ma leleng mangan. Ai do pala mangan pe leleng kian. Na songon dope kita jamo diri, nga na mangan pe mangan di jabo. Ai bahen mangan pe sae di sini leleng. Ai mangan pe jadi. Eda. Apa pokku kita ni? Ho, sektor bangun ho. Maaf, itu namanya tekan. Patah ma sipani ma. Sai ma susi ka piring i. Olo manompang iba di jabu jolma da, kebotohan do diri ni. Sai hera nang jabu dia dunia aku do. Baru beda. Tuang boto ho ah. Molo di jabu ni jolma iba da, kebotohan do diri ni iba da, kon ni tanda do diri ni iba. Nang nga di manompang mangan. Sabi, sabi. Ah, oh, iya. Ah. Betul sekali. Nah, maksudnya mau nunggu. Tahe. Sai nirimpu do eda on. Nirimpu do burju eda on. Hape songon i do hape. Songon i ma pambahenanna tu iba, apala saborngin do iba manongtong di jabuna. Hape tor holan na marbete-bete. Jadi marbiar iba dison. Tahe. Hansit ni na pogoson. Songon on ma iba. Apala otik dope niallang indahanna nga tor marbete-bete eda on. Mago nangkin so ndang ro iba tuson. Nasib ni iba on. Ito. Betul sih rohami ito. Alai boha ma dohononku, sai hudokkon do nian tu eda mi. Ba sai boan ito ma i tamiang ni ito. Anggiat berubah eda mi. Kadang iba pe loja do menghadapi sipatna i. I nama ito. Goarna ma iba na pogos. Unang sai dokkon songon i ito. Ndang putus pangkirimon iba ito. Hansit do ito. Alana apala sahalian dope iba ro. So na torus-torusan. Ai ma ito, dapot rohangku do tong na rohami ito. Alai boha ma dohononku. Ba marsianjuan ma hamu ito tu eda mi. Olo ito. Tor mulak pe iba annon ito, molo nga tor ro lae muna. Asa unang holan na ribut eda i. Ima da ito. Toho do iba manumpang ito, alai nang ma nian hansit roha ni iba. Baen na hudokkon ito, ba marsianjuan ma hamu, unang ma buathon ito tu roha ni ito pangalaho ni edamuna i. Olo ito. Jadi unang be sai lungun roham ito da. Olo ito. Au tu jabu ma jo adong siberengonku ito da. Olo ito. Ndang marnadong kabar ni bapak si Buta Erolt on sahat tu saonari. Nga adong ma manang na daong jabu i. Bah. Bapak si Butet. Halo. Bo. Naung dapot do jabu i? Oh. Jadi mulak ma hami. Oh, i do, i do. Asa permisi jo au tu ito i do, tu eda, tu eda. Olo, olo, olo. Jadi ro ma hami ate. Oke, oke. Hah? Songon on ito, eda. Nga martelepon nangkin laemuna ito. Nga dapot na jabu kontrakan i. Oh, nga adong be inna. Nga adong ito. Kontrakan ni halak ito i. Olo. Ba nga denggan i. Olo eda. Bah. Mauliate ma di Tuhan i, tor hatop dapot kontrakan jabu i. Berarti nga nang so baenon hamu na morom be dohot mangan be ate. Ndang eda. Ba i do. Balas do rohangku. i na malas ni roham. Aha? Ba, mauliate ma di eda dohot di ito, nga boi hami songon marborngin, apala sadari sahat tu dapot jabu kontrakan nami ito. Sai asi ma roha ni Tuhan, sai godang ma pasupasu tu halak ito dohot eda. Amen. Olo ito. Jadi berangkat nama halak ito. Olo ito, borhat nama au ito. Oh, ba bereng ito ma, unang adong na tinggal angka barang-barang ni ito i. Olo ito, pature jo ito. Ale, bereng da, so tinggal pabati ho angka barang-barang ni bagasan i. Ndang eda. So tinggal pabati ho angka jabu mannongan. Hurang isi angka bajungku na bambang, unang pabati. Olo eda. Arga-arga do angka bajungku, unang parahai angka bajungki. Holan so hea do ho torus denggan mangkatai tu eda. Ia marsian juak hamu asa ningon marhai. Ba? Mauliate ma da eda, mauliate da ito, di haburjuon rohamuna i, dilehon hamu dope au tinggal dison, apala saborngin. Mauliate ma di Tuhan i, sai dapot rezeki ma hamu da ito. Oh, ito. Ba i do da, ingkon mandok mauliate do ho. Ai na piga ari ho tinggal ho dison, mangan, modom, manumpang mandi ho, nga gabe naek pembayaran listrikku dohot aekku. Oh, ndang sai songon i ho mangkatai. Ai do da. Ai olo ma sali makan di luaran 12.000. Jadi angka podo ro jolma. Ba. Gabe hitung-hitunganku aha? Na boha do maksudna? Na penting, ho unang terlampau mamihak ho tu pihakmu. Ito mon, toho do mudarmu. Ale olo ise asal ise na ro songon mangan. Ba ingkon perhitungan do da. Asa be, asa be. Olo, olo, itu gue bisa hitung sudah aha. Iya, so ma hami. Hupariksa do tasmi, da itu be pabati angka bajungku do bagaki. Ah, belum ni ya hami. Bah, arang binoto. Nga sae, nga sae. Gabe kesempatan ibana mambuat angka bajungki. Songon bajuna bereng ma ni. Songon i do rohana bajuna dipake. Hah. Ba tangiangkon eda dohot ito asa aha, lancar-lancar rezeki nami ito eda, anggiat boi dibalos sude haburjuon ni hamuna na dua. Olo ito, alai ito ima ito, boha ma dohononku. Maklum ma ho. Olo ito. Di pangalaho ni eda i, tangiangkon ma anggiat boi berubah. Olo ito. Jadi borhat nama au ito. Olo, olo ito. Toe ma molo na songon i. Na hurang tibu ho laho sian jabungku. Borhat ma da eda, mauliate da eda. Toe ma mulak ma ho. Ah, songon i da. Nama dong ito. Ai aha di? Ai aha di? Ah, aha do tu ito. Ndang so, ndang so, ndang boi. Ai hepeng on. Inekku do saut ito mi. Ina di. Nga lumayan kuliah mangan dison, borung dison. Olo naeng mulak silakan, terbuka pintu. Mulak ma. Mulak ma ito. Laho ma mulak ma. Ndang pola porlu galang danon. Holan dison modom mangan nga syukur, bersyukur ma ho. Mulak da eda ito. Olo ito, hati-hati ma ito da ito da. Olo ito, olo eda. Pasahat ma na tabi tu lae ito da. Olo ito. Toe ma, toe ma.